Do ito, rodo kami manggohi ko kemuna. Imas yan dong 40 tahun. Sa Pantai Barat, Kota Cane. Ima napasahaton. Asanggia matutu di pasu-pasu tuha kamu. Dilihaw magajang numur dilaiku. Do itoku. Jala kahit totong dilihaw Tuhan gugu. Do bisuk na siya Tuhan eh. Dinalaho mga darajari. Ima ka yanakon. Tanlumobi matutu. Makirim dia ka pasu-pasu di Tuhan. Wala tema di partikyanon nung majalo pasu-pasu be ima berenami siyan ano pan di Tuhan ni. Siyan dia matutu gabe keluarga na berbahagia. Natotong mengandalkan Tuhan di perjalanan ng ulu. Jadi songonima kata nami tu pengantin dihobere na dua sanggia matutu tujuluanon di pasu-pasu tuha kamu ingot ma hatan di bata na di pasahat na posona asanggia matutu tujuluanon sadar rohamuna jala totong di perjalanan di keluarga ahapin na masa totong ma andalhon Tuhan di perjalanan di keluarga alani asa nong nilok ne tua madohon nami dak kanyarirang pihak ditongan ni onan pardongan saripe muna naso jadi sirang todimu ma marsi gonggoman matutu hariara nabulun bahen parlape-lapean saya tubuh madihamu anak dohot boru nabolas pangusadean sahat-sahat di Solo saat tubotean tohot di rodang di bulan leleng mahamu mangolu jala siolay Tuhan. Ima siya kami dong sauta sa Pantai Barat huwata ba na mamasu-masu. Upasat tayo mga to STM sepakat buki berbunga. Mau lihatin mah di Tuhan ta, songoni manang dihamu hasuton nami. Di batu duhamu do tutu sisa daulau kita dinamumuhay pakateon saha tu partikian nauli na dengganon. Dina mamuhay nakingulautas saha tu partikyanon moliate di tuhata tung denggado tutu jojor ya katutur makatahon akka ragam ni pasu-pasu songoni saha maturu tutuwaing tuhami song kita namardomak kuta. Pertama buat boru kami dulu Febri dan Hela kami ya selamat ya Inang ya. Ada banyak hal yang tidak kita duga, ada banyak proses yang kita tidak sangka dan banyak hal yang baik yang diberikan oleh Tuhan. Buktinya hari ini siapa sangka bahkan tidak terbayang barangkali oleh Febri bahwa suatu saat akan menjadi ibu bayangkari gitu ya. Nah terjadi di saat ini. Nah jadi kedatangan kami dan ribuan orang tadi saya kira ada ribuan itu sepakat semua seperti nama STM kita menyampaikan pengharapan ekspektasi kita ke Tuhan kiranya rumah tangga yang dibentuk ini menjadi rumah tangga yang suri tauladan ke depan jauh dari sakit penyakit dan cepat dapat momongan ya sedikit saja dari kami di dalam rumah tangga tentu tidak seperti belajar sehingga kedua ada gelar di belakang nama tidak seperti itu banyak proses dan dinamikanya nanti maka awalilah dengan doa ya nang ya sautik desa kami dina bahautoras binaen sobat dibadian manangise burjujala pasangap natoras seko dapot doi parsaulian matutu jadi songoni mah tu inang dohot amang diso las rohan ami ibu kudu jauh-jauh muna las dipertikan oma patudon nami nasi sada buru sada anak kita nah tapi asing anggo margata ima na pinahipu kita namar kuara STM marhidiope pasaton nami ma akasilas ni rohan nami dalam nami martangyang tutu hatta asa rumah tangga si Briwon si Gajah Mumur kamu jala tor berubah panggilan ni haduan nah tapi opunisi haduan adeh jadi selamat ma di keluarga dan pola gajang sian kami mewakili mahami nuaeng
sian ketua STM, ala ketua STM berhalangan dan udutna pasaton nami ma. Songon naung kasepakati berupa anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga, badohon nami ba songon atali nama dua nama do, titinati ono pagulang ibai pangarahuna. Songon penon na bui pasahat sa tonga-tonga ni pumuatan dohot kakadaon ni holong na neng sipasaton nami na natadahi na mardong akuta. Tungtuhat tama na manggoi gabi pasu-pasuna. Kudu tu si mon izin abang persinabung nami ala sahat dogokon adong tubuni halakon dotongi anggota DPRD Kota Batam amang jadi Simatupang so kami matong perwakilan nasida ala ragamnya kaulaon ipasatan sida tabe nasida tong dohot tangyang nong parsidohok manasida di son las diti foto kami tu sungat tuguna dono yang tongon noeng songo manukor kado lasma rohani keluarga, lasma rohani kedua pengantin teh. Songo ni ma, sahani hatasa kami neng pasaton nami ma ulus kolong doho tangyang nami tu tonga-tonga ni pengantin. Pasatami ma tu hasuto. Pasatayo ma tu kedua STA boro-boro marsada. Sipil mabae padat jelas. Jadi mula tema kita selalu perlu hidup kata. Perjolo dia hamuna pengantin. Molo pasa agurang nakaringan teh. Kami tanggiang macan kami buan por nadong di sebedu. Saya giat gabe keluarga na berbahagia hamuna sisa datai hamwate, sisa ada tujuan. Asa dapot di hamuna nauli do akan naringga. Ima pesan can kami buan por bersada nadong di sebedu. Di hamuna angin kami. Mulai tema di Tuhan, unga sah biarkan ulun naringgan terlumuhi di ulau ni boruta do helat tagajok. Satu hatta mana mangkong hamuna saya sika jamur betul nado. Kalau tu ngadok tenon pasar tame kau ulos kolok, akau ulos, nangulosi matu boruta. Jana soal biasa. Adong may pasahat tungata adik RT. Tupi susah dia pinasahat tuhat tama nama gohi paso na babuti mak. Pasatayo ma tu kedua umum boro-boro marsada di Kota Batam. Didoakan nama dua gokos si paimaon jauh-jauh matutu si alusan. Dison rodohami sian pengurus pusat BPH Borbor Marsada Sekota Madya Batam. Rapon saluhut nahami uduran sian perwilayah hitanadong di Pulau Batamon. Makalaso saluhut na ulibasan ang digandasa paso-paso na pinasaha ni Amata Martua de Bata di bulan natakas tiari sadario. Di nama jalo pamasu-masuon parhot dongas saripeon anak ni Huriai. Ima anak ni amang boru nami Raja Tiaturi. Tu boru nami boru pacaribu borbor marsada. Alani sisa dalas ni roha dohita di patik yenon amang boru. Suak songoni manang dihita namang dumatu. Didoakan nama dua asa tikoin na inggir-inggir bulung ngai rata-rata. Hata mardonga pangiduan saluhu nama etong di pasauto nama tadebata. Jadi pangiduan nami dinarohi ta saluhu na siya tonga-tonga ni perpunguata pungua por marsada nadong di Pulau Batamon. Ima nani hasuhuton ni wilayah Tanjung Piayu. Tidak ada perbedaan antara Tanjung Piayu, Bengkong, Tembesi, Dapur 12. Kita sama-sama tuan rumah di sini. Tetapi walaupun ada perbedaannya, mari kita ambil perbedaan itu menjadi satu keutuhan di bawah naungan Pumua Porpor Marsada Sekota Madya Batam. Moloboi kita merpungu di son, saluhu nai ala balganilas ni rohata, dohot pasu-pasu na pinasahat ni Amata de Bata. Dohonon nami sian pengurus pusat Sekota Madya Batam parjolo matu hela dohot tu boru nami. Asa pinatiko kujur maina tu topi di tapian. Tu dia pe helaku dohot boru kon mangalaka. Saya tu sima dapotan persaulia. Secara khusus tu boru karena kita di tanah Melayu di Kota Batam ini, jika pandai memakai kain panjang, lebih gampang
memakai kain sarung. Jikalau pandai mengikuti saran daripada ibu kandung, lebih gampang daripada ibu kandung yaitu mertuamu. Kami di sini dari bapakmu menyarankan, hargailah persoduk bolomon manang tuan uluan mon ima siaturio, hargai dia sebagai suami. Ketika dia lama pulang, jangan pernah ampermu goyang. Dia adalah abdi negara yang bisa melayani sebagai pengayom masyarakat, tidak pernah memandang jam dan waktu. Ido kakela alai hela sodung di pangasahoko ulaumi menggabusi boru namyo. Kami tahu semuanya itu. Sekarang tidak ada lagi yang tersembunyi. Oleh terlambat tomulak, maka yang pertama, maaf ya, kerjaan abang tadi numpuk. Ada dari Kapolda, dari Kopolri, dari Mabes, setunggabi penanasan. Sesungguhnya tutur katamu, sapamu kepada istri, sampaikan lewat hati nurani. Jangan pernah ada dusta di antara kita. Sada sidohodon nami, binua madar hela ni jomur may dihanda. Molong naong hao, hamu mardonga saripe, unang behamu lau martadang dah. Iya, posro aku. Begitu juga kau baru yakini dengan kepercayaanmu bahwa helamu ini hanyalah satu-satunya sesuai dengan lagumu tadi ya. Rap sanimmu tua Lia holau tusido ate alai molo sadok setoranna sotung mimuruku ho dangaung benoeng uang masuk tu polisi sotung ajari hoi mana margabu sate itulah ya, itu walaupun lelucon dalam artinya itu tapahohom saoti molo isamosir jam sia malam barulah undak ya komplit bahasa hita di Pulau Batamon Iya, pas. mandoko kata hula-hula hamu ribut ate Satabi tulang udura muro na ribut. ya. Alay mulo tulang ala Gabi. jampi tutu gedungon. Ya. Pasoma mang boru, songonima, jadi pasrohan nami. Apapun yang kami sampaikan boru, helaku, semua adalah buah dari kasih sayang kami. Tuho amang boru, dong aku situa doho di GKP, ate, tabas namar GKP, doho nokku masong hatan ina tua, asa ador halupa main na patugutogu horpo, ador hati di patugutogu lopu. Penggeng maho, sahat tuna sa rumah tua. Pairing-iring pahopu, sahat tuna marnini manono, payudihut helamon dohot paromaen mon. Asa giring-giring ma itu kosta-kosta. Hato maho hela boru mangiring-iring, huhut maropa-opa. Asa galinggang garege. Taki jala walang galinggang majaragere. Hato mahamu mangiring-iring, huhut mangopa-opa. Sa disolu sa matubotean. Rohami dison, nek pasato nulos, sahat mamuta panggabian. Sahat manang tu para korasa. Songonima, ina marate, saujalo. Ini mak, Ya. pasti kau bawang mak.